nih cun Bawipa biathli ka hmu an ti. An hna nan theih, ka hna an ka theih ti zong in chimmi zong tampi an um. Cun zeitluk tiang zong khi dan va ti rih tiah cun mang in va hmuhmi tiang zong khi Bible he tluhter cu vun chim loin Bible nak hmanh in sang deuh ah a chia rihmi tampi kan um i cucu tlaunak vialte lak i a hmasa bik Satan khuachia nih Khrihfabu hlennak a hmanmi cu aw ka theih, vision ka thei, mang ka man, langhnak ka hmu ti i mipi cawnpiak hi Satan nih a duh bik cemmi, a hman cemmi Khrihfabu rawhnak foundation a biapi cem ti si ti hi na sinah chim ka duh i mang na hmuhmi kha a ṭha ko, langhnak na hmuhmi a ṭha ko, aw ka thei na timi zong kha ṭha ko, makha na aw theihmi kha Bible he ai kaih a si si ahcun amen tuk si. Na mang le Bible ai kaih ahcun a ṭha tuk. Cun langhnak na hmuhmi le Bible ai kaih cun a ṭha tuk si nain Bible he compare na tuah lai i Bible nih hin na mang tu kha check seh. Bible nih hin aw na theihmi tu kha check seh. Na aw khan Bible check hlah. Bible tu nih khan na mang le na aw le langhnak na hmuhmi vialte kha an check piak i Bible ai kaih lomi paohpaoh khan na hlonh a si siah cun na mui na mang zong nih khan an bawmh hnga i an pialpi hnga lo. Asinain atu ahcun minung tampi cu mang kan hngak, aw kan hngak. Cun mang kong in ka vun chim siah cun mang hi na ih lai ṭha te lungfim tein tuzan zei mang dah ka manh lai te na bawh siah cun na mang ṭhusan peng lai. Thangzan na bawh lai tete na khan na mang in ṭhusan peng lai. Mang thar peng he na tho lai. A donghnak cun mang in khua sami na si lai. Mang i khuasak cu ka ṭih taktak mi si. Hawi biatak i kan kal lio mang i khuasak cu cucu mang thatham cu kan paw ṭam ah mang dang kan man, kan paw khim tuk ah mang dang kan man, kan tak a lih na khua si le lum hmanh ai thleng lengmang mi mang cu bochan awk a si lo cu ta ti hi a tawite vun chim ka duhmi si. Cun bia kan phuang nan timi zong hi Pathian minung hna nu nan si zongah pa nan si zongah ka sia nan herh ngaingai i biaphuangtu nihin ah ahohmanh kan um awk si lo. Bible i um ciami fiang tein kan hei chim nolh dah ti dah lo ah hin biaphuan na timi hi na lih si ti kha a hmaan lo. Lungmawng na hlennak kha cu ngol cang khonak cun ai ṭial ciami bianung tu kha felfai tein teidor tein phuan i zuam law Pathian nan hman chin ko lai ti hi vun chim ka duhmi si. A donghnak kan tuah hlan ah pakhat te ka vun tenh ta lai i Facebook in an rak halmi kha hika te ka vun tenh ta lai i Facebook in an halmi hna hi leh dih cu foi lo i cun a dangdang Bible ca he ai pehtlai lomi zong tampi caah khan a hnu deuh caah kan i chiah ko lai i pakhat te cu a foi te mi si Sui timi Facebook account nih a halmi si. A hlan ah khan Revelation kha biathlam tiah rak timi rak timi kha ziah biaphuan tiah a leh ding si, zeidah a sullam ai dannak si ti kha a toinak tein. Si biathlam biathlam ti le biaphuan ti cu vei khi si ko zei pipa fak tuk i biathlam kan va doh le biaphuan kan va tanh khi si loin bia kan i ruah tikah hi biathlam khi atu i Revelation cauk a donghnak bik kan ngeihmi kha hmailei pi a va cang dingmi thil Pathian nih kan sin a phuanmi si caah khan maka caah khan biaphuan tiah kan ti tu kha si. Biathlam ti cu a thluam thlam in a ka chimh tinak khi si caah a thluam thlam tinak nakin Pathian nih hmailei cang hnga dingmi bia a phuan ti kha a felfai deuh. A thlam kha cu a si ma si lo ti kha Laiholh umtu ning ah si rua te kan ruah caah khan biathlam timi kha biaphuan tiah kan ti bia tu a si ti kha tawinak tein vun chim ka duhmi si. A chap ding dangdang um hnga maw vun hal ta rih lo cun kan donghter pah hna lai. Dongh donghnak ka ka chiahnak sau tu hram thok tein ka chia donghnak ka hal lai. Cu vialte tuzan he a tlangtar zong he Bible ca kong talk show ti si. Hi tluk hin Bible hin nan buaipi Bible kong he nan cai tu online chung bia tampi an hal i hal ka duhmi cu zei ruangah dah zeitluk in si lo la zeitluk in dah Bible hi Khrihfami ca biapit a biapi na ti maw? Ziah hi hi tluk hin Bible kan buaipi nan ceih he nan khial la a leh zong nan leh i zeitluk in dah Khrihfami ca hi Bible hi a biapit timi kha pakhatnak hal ka duh. A pahnihnak ah a biapi na ti si ahcun zei ruangah dah a biapit ti kha pahnihnak ah. caan ngeih ahcun tampi chim ding ka si. Bible cu Peter nih a fianter ning ahcun thlarau cawhnuk a ti i a sullam cu kan nunnak ca i vitamin ṭha bik tinak kha si. Cun Jeremiah nih cun sobul a ti i nun a khuaitu, nun a chimhringtu tinak zong a si. Salm nih cun mei-inn he a tah i mei-inn he tahchunhmi cu kalnak kan hngalh lo tik i a kan hmuhsaktu ti zong cu a si. Cucaah cun John nih cun ti he tahchunh i kan nunnak a thiantertu, cun tinung ti zong in kawh a si tikah Bible hi kan zeizong vialte Pathian bia a si caah hin Bible hi cu kan nun lam a kan hmuhsaktu, kan nun a kan cawmtu, zungzal nunnak a kan hmuhsaktu, zungzal nunnak biatak a si caah Bible hi zumtu ca, zumtu ca zong a si kun, zumlotu ca mi vialte caah hin zeidang vialte nakin a biapi bik cemmi a si ti kha vun chim ka duhmi si. Si ahcun Bible biana Bible lo hin tah Pathian hi thinlung ta tein biak khawh si ko lo maw? Bible tel lo hin tah Pathian rian ṭuan khawh si ko lo maw? Thinlung tak tein hei ṭuan u law thla hi cam peng si i biatak u law Bible lo cun tah Pathian rian ṭuan khawh ṭhiamṭhiam si maw? Bible hi zeidah hi tluk in kan herhnak biapitnak. Tahchunhnak ah nang cu nihin ah na pianthar cang caah khan mi piangthar na si cang caah Bible lo khan ṭha tein Pathian na bia kho ko cang hnga. Cun Bible lo khan na kal kho ko hnga. Na kal kho ko hnga ka ti tikah ka chim duhmi cu Pathian he nan i pehtlaihnak ah khan Pathian thlarau na ngeih ko caah khan Pathian he nan i pehtlai kho peng ko hnga. Asinain Bible na ngeih lo ahcun mi chimh chin awk kha na ngei ti hnga lo. Nangmah nun an chimtu zong kha na vung ngei ti hnga lo i Bible na ngaih i na rel pengmi nun kha le Bible in chut dih usila Bible lo i na va nun laimi nun kha hi tam tuk ai vai thlau hnga ti kha nangmah kong in chim ka duhmi si. Zum lotu pa kong ka chim si ahcun Bible a bia um lo cun zeitik hmanh ah nunnak biatak a hmu kho lo. Zum lotu ca. Nang cu zumtu na si cang caah Bible na ngeih lo zongah khan na thih hlan lo kha thlarau nih lam an hruai tawk khan hruai ve peng ko lai. Bawipa sinah nai vai din te ko hnga. Nang na caah khan cun khatalei cun na va kal ve ko ka ti ko hnga. Asinain mei inn a ngei ti lomi a nungmi bantuk, ti le rawl ei awk a ngei ti lomi a nungmi bantuk ah khan nai vai cang hnga ti hi van chim ka duhmi si. Nihin ah Bible kan ngeih lawng hi si loin kan leh lawng si loin hi nan si cio ko cu teh phung nan chim peng cio ko i phung nan chim peng pinah khan pei zing fate zan fate rel i a thar cun thazaang cu lak peng ho cu amah ah khan pei thlalang i bi he hihi kan ti le kan rawl taktak bak kha a si hrimhrim awk a si. Bible kan rel i thla kan cam i ni kan thok ahcun nan theih cio ko cu ta. Bible rel bu i ni kan thok thla kan cam ahcun kan nitlak le kan cawlcangh le kan nun pei ai dang tuk cu ti kha tawite Bible kong he van chim ka duhmi a si. Cun cu vial tuzaan kan caan cu kan van donghter ko lai i hi bantukin lungsau tein bia kan lehtu kan siapa cungah tampi lunglawmnak kan ngei. Cun Facebook in Salong in rak kan zohmi zumtu mithiang hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Atu bantukin nili zan ah voikhat kan tuah ṭhan rih lai i bawi hmai Bawipa ni zan ah voikhat kan tuah ṭhan rih lai. A karlak ah i zan khat nili zan ah kan tuah lai i cuticun a kan ceih hnga dingmi a tlangtartu cu Facebook in thong ka vun thanh ṭhan te hna lai i cuticun nan biahalnak tete kha a si khawh chungin leh khawh zong kan van zuam hna lai. Tuzan ah biahalnak tampi zong rak um ko lai natein a dihlak in kan in leh dih kho hna lo. Tiah chim pah in zoh pah kha a vun har deuh caah atu tu hin comment kan vun rel cio lai i nan rak tial ciami comment pawl kha kan rak rel lai i cu comment i kan hmuhmi biahalnak pawl kha ṭha tein note kan rak tial lai i amah le tlangtar he ai kaihmi caan ah khan leh khawh le nan biahalnak zong kha telh chih khawh kan rak i zuam lai ti kha hika hin nawlnak le sawmnak bia zong vun chim ṭhan ka duhmi si. I a ra laimi nili zan le Bawipa ni zan zongah i caan rak pe rih u law atu bantukin Pathian bia i ruahṭinak kan ngei rih hna lai. Cun thaizing zan thawk in crusade online crusade kan ngei rih lai i kan pastor te tu ummi kan siate nih hin a chang thluahmah in zan khat hnu zan khat in Pathian bia chimnak an ngei rih lai i nili zan tu cu talk show tu bantuk i kan ngei ṭhan lai i ninga zan niruk zan tiang kha sermon in Pathian bia chimnak um rih lai caah atu Kawlram Sano Ching Kawlram caan pasarih hin kan thawk lengmang lai i pasarih thengmang a va si khawh lo zongah pasarih le minute panga pahra tal ahcun kan thawk lengmang lai i cuticun Pathian bia i hrawmnak kan ngei rih hna lai ti kha vun in sawm ṭhan kan duhmi hna si. Caan a cheu i kan zohmi Salong Facebook in caan hmangmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha vun nolh ṭhan ka duh.